Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Bang Nisi Kilat yang akan berbincang-bincang dengan Umang yang lama jauh baru kembali. Ya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Tunggu ya. Pokoknya seru ceritanya dari petualangan si Umang. Yo, mari kita saksikan. Bini lu Tamu istimewa. ngapain nih? Kayak lu Sama. ngapain normal? Hah? Sama. Bini. Halo, Ma. Normal. Sudah normal sih. Iya, Jajan. iya, kalau kami dari ngebontek, kalau Nah, kita Ah, iya, makanya malu gunting dulu kali. Iya. Iya. Apaan jatuh? Oh, korek. Oh, emang sih bunting. Emang. Lu kesini kapan? Baru kapan? Dari kemarin. Tadi baru Oh, baru nyampe. baru nyampe tadi. Naik kapan? Nge-Grab. Grab. Oh, keren kereta. Dari Banten naik Grab. Iya. Berapa? Kalau bayar gratis. Hah? Sama saya gratis. Nggak bayar. Kenal? Yang ngebayar bibi emang. Oh, zamannya emang gitu. Eh, nggak boleh. Nah, jadi kita harus punya punya bini. Nah, Nih, tamu jauh dari Tangerang. Ini dibuang muka. Ambil ambil pelan-pelan. Ini. Mana nih kalau punya bawa baju baru nih? Baju Di rumah. baru. Oh, di rumah semua. Oh, Sehat nih, lu sehat nih. Corona Oh, pergi. Pergi. nyari mulung juga. Hah? Corona, pas lagi corona nyari mulung juga. Tetap antem. Hantem anjing. Masih nggak ada pakai, nggak hantem. Iya. Di sana musim apaan? Musim durian. Duren. Wah, duda Lu kok keren. bawa? Lupa. Ah, lu mah apa lupa mau orang sini. Oh, ngebut. Ya. Ngebut. Nggak, sebelum lu mau pergi, itu lu udah siap-siapin dulu yang lu bawain. Orang ngatuk, mang, senang begadang, nggak ya kuat. Ya. Mang begadang nih ke capek. Di sana murah apa mahal? Mahal. Hah? Mahal. Ma. Oh, berarti kencang dong lo. Sekilonya berapa di sana? Aku ah, aku ini 8,5. 8,5. Kalau terus, 9,5. Terus, Bersih apa yang kotor? Bercampur. Oh, Oh, naik Grab tadi. Iya. Orang mau naik kereta kenapa? Nggak mau. Ah, lu takut nyasar kali kereta. Iya. Ya Allah. Nih, lu kan bisa apa ya? Tangerang ya? Lu Tangerang, naik jurusan Tangerang ke Bekasi. Harus diperiksa. Kagak, kata siapa? Kagak. Itu kata bapak kita. Di swab, di swab. Masker aja. Masker aja. Iya, yang Nih, penting lu pakai masker. Dari Tangerang lu ke Bekasi. Nah, ntar nih lu nih dari Jatinegara lu ke Bekasi. Bekasi naik lagi mobil jurusan Tangerang. Murahan. Jauh-jauh amat lu. Lah, gue juga di center. Salah, gue di center. Undang-undang aja, gue juga. Ya. Gitu, lo. Moga berkah biar kata menyambut malam takbiran ya. Semua yang penting semua sehat. Ada Umang nih, pendatang baru nih, Umang nih yang Datang tadinya udah lagi. lama nih. Udah lama Yang tadinya. hampir Kayak siluman ada deh, 12 siluman. tahun deh. Mau datang lagi, bawa anak. Anak saya pun bawa. Orang mah kesini kenalin bini lu, anak lu, kenalin sama orang-orang swadaya. Lu kan dulu mainnya di sini, Mas. Iya. Dadah. Dadah. Oh, Ya, hati-hati di jalan.